Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله نحاول corriger quelques exercices relatifs au chapitre du producteur, c'est-à-dire la théorie du producteur et la fonction d'or. On a l'exercice هذا اللي فيه la fonction de production Q égale à 100K plus 3 على 5 L plus 2 على 5. On a les prix هنايا, ce sont des données. Prix du capital au 6, prix du travail au 2 ou le coût total au 400. Première question, c'est les conditions d'optimalité, c'est-à-dire la situation, déterminer la situation d'équilibre du producteur. Deuxième question, c'est le niveau maximal de la production, c'est-à-dire après calcul des quantités de facteurs optimal que doit utiliser le producteur, je n'ai la production maximale. Troisième question, c'est une représentation graphique de la condition d'équilibre. Et la dernière question, la nature des rendements d'échelle. Donc pour ce faire, pour la première question, les conditions d'optimalité, la méthode de donc, on a le cours, soit la méthode de substitution, soit la méthode de Lagrange. On a une méthode, on a l'autre méthode. La méthode de substitution. Donc, on sait que le taux marginal de substitution technique égale à productivité marginale de L sur la productivité marginale de K. D'accord? A, l'équilibre. Le TMS, c'est-à-dire le rapport de productivité marginale, est égal au rapport des prix. Prix de L sur prix de K. D'accord? Donc la méthode qu'on va utiliser, c'est la substitution. La substitution qu'on va faire. On sait que l'équilibre PML sur PMK égale prix de L sur prix de K. On a la contrainte technologique, la contrainte de coût. CT est égal PL fois L plus PK fois K. Donc là, je t'en ai dit, les étapes pour la démarche, je vais vous la vidéo sur le cours. Donc, premier calcul reçu, c'est la productivité marginale. Productivité marginale de L égale à quoi? C'est un cas continu, vu qu'on a une fonction, c'est un cas continu, donc on va utiliser la méthode des dérivés. Donc on dérive la fonction de la production par rapport au facteur. Donc on va dériver par rapport au facteur travail. On dit L, à la puissance 2 sur 5. Donc la dérivée de là, 100 fois 2 sur 5. 100 fois 2, ça donne 200. Sur 5, il y a 40. 40. K. L. 2 sur 5 moins 1. Il y a moins 3 sur 5. D'accord? Ben non. La même chose pour la productivité marginale du capital. C'est la dérivée de Q par rapport à K. On a capital 3 sur 5. On a 100 fois 3 et 300 sur 5. Il y a 60. 60K à la puissance 3 sur 5 moins 1. Donc il y a moins 2 sur 5. Ou L غتبقى كيما هي 2 sur 5. D'accord? Donc PML sur PMK تعطينا هذه على هذه 40 K 3 sur 5 L moins 3 sur 5 sur 60 K moins 2 sur 5 L 2 sur 5 égale au rapport des prix. Quels les prix? PL sur PK, PL juge 2 sur 6, il y a 1 sur 3. C'est bon? Donc là, il suffit de simplifier. Je me dis là. K ou moins 2 sur 5. Il y a 2 sur 5. Il y a 4 sur 6. Il y a 1 sur 3. Il y a 2 sur 3. K طلع الفوق تجينا K 3 على 5 K
جوج على 5 لتحت تبقى L 2 sur 5 L تهبط هادي لتحت تولي L 3 sur 5 égale 1 sur 3. Donc إلا سامبليفينا هادشي تجينا 2 sur 3 K sur L égale 1 sur 3. نديو هادي الجهة الأخرى غتعطينا K sur L égale شنو 3 على 6 هي 1 على 3. Donc K égale 1 sur 3 L. Sur 3 j'ai 3 sur 6 et 1 sur 2 pardon 1 sur 2 L. D'accord. Donc je a dit il y a la fonction d'équilibre il y a la fonction d'équilibre d'elle. Je vais remplacer la fonction de la contrainte liée, sachant que j'ai prix de travail, prix de capital ou le coût total. Donc je remplace K égale 1 sur 2L. Donc automatiquement la contrainte d'elle c'était il y a 400 égale شنو شحال هو البري ديال L جوج L plus هاد كا غنرومبلاسيها بالقيمه ديالها plus شحال هو البري ديال الكابيتال 6 facteur 1 sur 2L. D'accord. Donc نختزل هادي مع هادي شنو غتبقى ليا 400 نخلي السيستم ديالي K est égal 1 sur 2L. مشات هادي مع هادي بقات ليا 3 L هنايا 400 est égal 2 plus 3 est 5L. Donc automatiquement L étoile égale 400 sur 5 اللي غتعطينا 80. Donc لقينا la quantité optimale du facteur travail. خصنا نلقاو la quantité optimale du facteur capital. باش نلقاوها غنمشي نرومبلاسي اوتوماتيكمون L هنايا غتجيني هنا لقينا L étoile égale à 80. Donc K étoile égale شنو 1 demi fois 80 هي 40. Et voilà. Donc la condition d'équilibre d'L égale L étoile égale à 80 K étoile égale 40. Donc quel est le commentaire ou l'interprétation que nous devons donner à ces valeurs-là? Donc on doit dire que le producteur doit utiliser 80 unités du facteur travail et 40 unités du facteur capital pour maximiser sa production. Donc après avoir calculé les quantités optimales, on a un point d'équilibre L étoile égale à 80 ou K étoile égale à 40. Le commentaire des valeurs, c'est que le producteur doit utiliser 80 unités du facteur travail et 40 unités du facteur capital pour maximiser sa production. D'accord? La deuxième question. Calculer le niveau maximal de production. Donc, les mots-clés qui sont le niveau maximal de production. Fin qui est la production. Je mets la fonction qui est la production. Il y a que, de départ, on a déjà accepté les quantités optimales du facteur travail au capital. Donc, je vais remplacer les quantités optimales par la fonction de production. Qui va rendre que max égale 100 K ou 40 à la puissance 3 sur 5 L ou 80 à la puissance 2 sur 5. Donc que max égale حسبوا هادي اللي في كالكولاتريس s'il vous plaît شوفوا شحال تلقاو غتعطينا 5275 78.
5278. On dit la valeur, la réponse de la deuxième question. Donc, si on veut lier un commentaire, ou réunir un commentaire sur les deux premières questions, qu'est-ce qu'on peut dire? On peut dire que le producteur doit utiliser 80 unités du facteur travail et 40 unités du facteur capital pour réaliser un niveau de production maximal qui est égal à 5278. C'est clair? Troisième question. Nous dirons une représentation graphique de la situation d'équilibre. Je fais le cours comment représenter graphiquement les conditions d'optimalité. Donc 3. Je vais dire l'isocou ou l'isoconte. Donc premièrement tracer l'isocou. L'isocou هو اللي سهل في التراساج. كيفاش كنديرو نتراسيو ليزوكو؟ كنجيو هنايا بيان سور كنديرو فلاكس دي زابسيس وفلاكس دي زوردوني كنديرو 7 هنا عندنا بيان سور ال هنا عندنا ك نصوم داكور هنا كنديرو سي تي كو توتال سور لو بري ديال الترافاي اللي هو السالير هنا كنديرو سي تي سور لو بري ديال الكابيتال. D'accord? Nous remplaçons le chez c'était sur le prix de L. 400 sur 2. Ça va t'atteindre. Ça t'atteindre 200. J'ai là 200 Michel. نشوف 50 مثلا 150 100 150 200. D'accord? نمشي عاوتاني نطراسي الفوق الفوقاني. C'était sur le prix de capital. 400 sur 6. Ça fait comme 400 sur 6. Ça fait comme 66. Donc, comme chez vous. 15, 30, 45, 60. 66 قول جات هنا. باينة. Donc شنو غندير؟ ها هو ليزوكو. الكومونتير ديالو هذه هي لا زون دي شوا بوسيبل ولا لا زون رياليزابل. داكور؟ شنو تيخصني نطراسي اخر؟ تيخصني نطراسي ليزوكونت. ليزوكونت كيفاش نطراسيوها؟ نطراسيها اترافير لا فونكسيون دو برودكسيون. داكور؟ عندي ان نيفو دو برودكسيون اللي هو هذا 5278. On égaliser la fonction de production هذه مع النيفو دو برودكسيون نخرج ك بدلالة ال ونخدم بالتاطونمون. داكور؟ اون اوتر ميثود اللي نقدر ندوز منها هي انني عندي لانفورماسيون على لو بوين ديكيليبر. انا جو سي كو لو بوين ديكيليبر غرافيكمون هو لو بوين دو طونجونس ديال ليزوكونت مع ليزوكو. داكور؟ دونك نخدم بهاد لانفورماسيون 80 40. هنا عندي 80 دونك غتجيني هنا 50 100 دونك تقريبا هنا. وهنا عندي 40 في كا شحال مشيت هنا 15 30 45 40 دونك غتجيني تقريبا هنا. هاد لو بوين هذا هو اللي غيكون لو بوين دو طونجونس ما بين ليزوكونت و ليزوكو. Sur la base des propriétés de l'isoconte, les chefs le cours, la courbe elle est décroissante et convexe. Donc, automatiquement, ça donne شي حاجة بحال هكا. هاد كو هادي اللي هنا شنو هي؟ ما هي إلا هاد لو نيفو هذا 5278. داكور؟ وهذا هو l'optimum ديال البرودكتور. c'est-à-dire هادو هما les quantités optimales اللي يقدر يستعمل البرودكتور pour qu'elle réalise un niveau de production maximal. واضحة؟ Quatrième et dernière question, déduire la nature des rendements d'échelle. شفنا في le cours شنو هما les rendements d'échelle, une définition عليهم. شفنا les cas
les rendements d'échelle, je le cas constant, ou croissant, ou décroissant. On a chiffre le cours. Donc, pour déduire la nature des rendements d'échelle, c'est simple. Je juge le taux, soit à travers les élasticités d'échelle, soit à travers l'étude de l'homogénéité de la fonction de production. Soit l'homogénéité. Maintenant, de la fonction de production. D'accord? Je vais vous dire l'homogénété. Je vais F. Je vais un paramètre quelconque. C'est M, L, M, K. Je vais le K في M à la puissance T, le degré d'homogénéité, fois LK. À la fonction FLK, il y a la fonction de production, il y a la fonction de départ. Donc, je vais vérifier où j'ai checké. On M, elle a le facteur de production. Je vais 100 M K à la puissance 3 sur 5, M L à la puissance 2 sur 5. Donc, M, هنا شنو عندي M داخل مع L ومع K. donc فين ما نلقى لي فاكتور دو برودكسيون K و L ندخل عليهم M. هادشي اللي درت هنايا. نفرق هادشي بقى لي هنا 100 M 3 على 5 K 3 على 5 M 2 على 5 L 2 على 5. داكور. نجمع على M مع بعضياتهم هنايا. شنو غتجيني؟ M 3 على 5 فاكتور M 2 على 5 وهنا تبقى لي 100 K 3 على 5 L 2 على 5. داكور. عندي هنا M فوا M. دونك شنو غندير؟ غنجمع لي بويسونس. شحال تجيني؟ M 3 على 5 فاكتور M 2 على 5 3 على 5 زائد 2 على 5 هي 5 على 5. دونك كتبقى لي M أس 1 فاكتور لي شنو هي هادي؟ هادي هي لا فونكسيون دو ديبار. من هنا انطلقنا هي هادي. دونك M أس 1 F L K. داكور. sachant que الطريقة باش خدمنا شنو قلنا؟ M c'est un paramètre quelconque. T c'est le degré d'homogénéité. Donc, premier commentaire. Le commentaire de l'angolo, la fonction de production elle est homogène de degré 1. D'accord? Le 1 le degré 1. شنو كنديروا ليه؟ On le compare مع l'unité مع واحد. Donc T égale à 1. شنو la nature de rendement d'échelle هنايا؟ Rendement d'échelle constant. D'accord? واضحة. Donc pour l'exercice هذا هو الدار بلا méthode ديال substitution. نشوف un autre exercice اللي نخدمو معكم بلاغرانج. Un autre exercice على la fonction d'offre ou les élasticités. وغندوزو من بعد لو كور نرجعو لو كور ندرسو سي بي بي و المونوبول. Donc on va corriger un autre exercice en utilisant la méthode de Lagrange. غتمشيو معايا la série ديال les exercices. La première série اللي عطيتكم exercice 6. D'accord? On a une fonction de production اللي فيها Q égale 50 L أس 0,6 K أس 0,4. La première question اللي عطيتكم écrivez l'équation de l'isocco sachant que CT égale à 600 CT égale à 600 P de L égale à 6 P de K égale 2. Donc, ce sont des informations relatives au coût total et relatives au prix. Donc, on a comme information et les matériels l'exercice. Première question, équation de l'isocco. ماش كتكون شفنا في لو كور ليكواسيون دو ليزوكو ماش كتكون لنا كتكون فيها سي تي est égal P de L fois L plus P de K fois K. D'accord? Donc
هنايا لي زانفورماسيون معطيه ليا عندي 600 égale 6L plus 2K. هذا هو السؤال اللي طالبين مني نكتب لا فونكسيون دو ليزوكو. كون قالوا لي عطينا لا دغوات دو ليزوكو شنو تيخصني ندير؟ تيخصني بيان سور نخرج كا من هنايا فونكسيون سميوها فونكسيون دو لا دغوات ديزوكو. دونك كا تيغال شنو؟ غندي هادي الجهة الأخرى تجيني 600 موان 6L هادي سوغ 2 وهادي سوغ 2. دونك غتبقى ليا كا est égal 300 6 على جوج 3 موان 3L. هادي شنو كتسمى؟ l'équation ولا la fonction de la droite d'Isoko. وبيان سور فاش غتعاوني هاد ليكواسيون هادي؟ غتعاوني في الطراساج ديال لا دروات ديزوكو. وهنايا شفنا قبيله في ليكزارسيس على سوبستيتيسيون كيفاش طراسينا لي زوكو غابيدمون. ماشي مشكل نعاودها هنا في الزربه. شنو كنا جينا درنا هنا سي تي سور بري ديال ال ودرنا هنا سي تي سور بري ديال كا وطراسينا اوتوماتيكمون. دونك اترافير هاد لا فونكسيون هادي نقدر نطراسي بالتاطونمون. كيفاش غندير؟ كا ال حنا عارفين ان لا دغوات ديزوكو كتقيس لاكس دي زابسيس و لاكس دي زوردوني. في دوك لي بوين اللي غتقيس فيهم هاد لي زاكس غتاخد دي فالور نول. دونك مره غيكون كا ايكال 0 مره غيكون ال ايكال 0. داكور باينه. دونك نعطيو مني كانت ال 0 ال 0 كا شحال تساوي 300. مني كا خدات 0 كا ايكال 0 دونك 300 est égal 3L L 300 sur 3 هي 100. وعندي هنا جوج النقط. النقطة الأولى هي 0 100. النقطة الثانية بالعكس هنا 100 0 والنقطة الثانية 0 300. كنمشي بلوردر ديال ال كا. دونك هما جوج النقط. دونك نقدر ندراسي شنو غنجي ندير. غناخد في هنايا 100 0 تجيني مثلا هنا. غناخد هنايا 0 300 تجيني مثلا هنا. اي فوالا داكور. ولكن هنا في هاد التمرين هذا ما طالبينش مني هادشي. نوريكم هنا كيفاش طراسيو بطريقه اخرى. تمرين اكزرسيس 6 لا سيري ديال لي زيكزارسيس اللي عطيتكم طالبين مني هادي. يعني نجبد غير لا فونكسيون دي زوكو ليكواسيون دو لي زوكو. متفقين؟ السؤال الثاني كيقول quel est le TMST de ce producteur. Question 2 TMST indice LK. اول حاجه شنو كندير قبل ما نجاوب على ليكزارسيس ولا قبل ما نجاوب على هذا البارامتر هذا؟ شنو كنجي ندير؟ كنعطي اون ديفينيسيون على لو طو مارجينال دو سبستيتيوشن تكنيك. وهذا الشيء بيان سور شفناه في لو كور. دونك شنو هو لو طو مارجينال دو سبستيتيوشن تكنيك؟ شفناه في لو كور. هو بشحال il mesure de combien le producteur est prêt à abandonner du facteur capital pour utiliser une unité supplémentaire du facteur travail tout en gardant le même niveau de production. Le principe du TMS, في le premier semestre, les chemins de consommateurs. عاوتاني غنقول حاجة أخرى أننا عندنا جوج ديال لي كا soit cas discret soit cas continu. Ici, on a une fonction de production. Donc il s'agit d'un cas continu. Le temps marginal de substitution technique égale à rapport des productivités marginales PML sur PMK. Nous allons développer les productivités. La dérivée de la fonction Q par rapport à L sur la dérivée de la fonction Q par rapport à K. Je vais appliquer le TMS T LK égale. Je vais la dérivée. Je dérive que par rapport à L. Finaya Q هي. Finaya L هي. Dérivée ديالها هو شحال؟ 0.6 غتهبط لتحت غتضرب في 50 L 0.6 moins 1 0.6 في 50
Attends, je pense 30. Peut-être que je vais vous le dire. Attends, 30. L moins 0,4. Laisse moins 0,4. 0,6. Et là, moins 1. C'est moins 0,4. Au cas, à sur on a une dérivée que par rapport à k. À la fonction que à k. Donc, on va dire 0,4 fois 50. Et je pense 20. L va k 0,4 moins 1. Qu'est-ce qu'on a le principe là? A ou n. Dérivée dialo, il y a n. A, n moins 1. Donc, k ou 0,4 moins 1, il y a moins 0,6. Simplifier le chéda. هنا 0 مشات مع 0 3 على 2 شنو يبقى ليا k moins 0,6 تطلع الفوق غتجيني k 0,4 فوا k هذا من هذا البرانسيب هذا a أس n فوا a أس m est égal à n plus m واخا كنجمع لي بويسونس دونك كنطلع هاد k الفوق غتجيني 0,6 بلس 0,4 هي 1 غتبقى ليا 3 k على جوج L. هذا هو لو طو مارجينال دو سبستيتيوسيون تكنيك. كون قالوا لي يحسب لي كونديسيون ديكيليبر ويحسب لنا لو طو مارجينال دو سبستيتيوسيون تكنيك على ليكيليبر، نقدر نجي ديك الساعه نحسب هاد لا فورمول بحال اللي درت هنايا ونرومبلاسي هنا بكا ايطوال و ال ايطوال. الوغ في ليكزارسيس اللي عندي في لاسيري طالبين مني عطينا غير تي ان اس تي ديال البرودكتور. نوصل هنا وغنحبس واخا واضحه. Question 3. Question 3. Quelle est la combinaison optimale des facteurs de production à un coût total égal à 600 dirhams? Donc, je vais dire utiliser la méthode de Lagrange, je pense. Là, je ne sais pas la méthode, donc je vais faire Lagrange vu que tu n'as pas fait de substitution. Donc, je vais dire la première chose que je vais Lagrange, il y a la fonction de Lagrange. On pose la fonction de Lagrange. La fonction de Lagrange كتكتب على هذا الشكل L K lambda le multiplicateur de lambda. قلبوا ليا كما شفنا في البريمير سيمستر قلبوا ليا شنو هي لا سيغنيفيكاسيون ايكونوميك ديال الملتيبليكاتور دو لاغرانج وغتجاوبوني في ملي نبوستي لا فيديو. est égal à شنو لاغرانج شنو كنحطو لا فونكسيون اوبجيكتيف نكتب لكم صغير هنا باش تجي باينه هادشي هذا ايغال فونكسيون اوبجيكتيف بلس ملتيبليكاتور د لامدا ملتيبليي في لا كونترانت تكنولوجيك او لا كونترانت ديكو باينه. دونك نمشي نرومبلاسي هادشي هذا نكتبو دابا صغير شويه باش يبان ال ك لامدا. شنو هي لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ كما كتعرفوا chaque agent économique عنده un programme d'optimisation, c'est-à-dire il cherche à atteindre un objectif sous une contrainte. كما شفنا الكونسوماتور تاع البرودكتور عنده un programme d'optimisation, soit un cas de maximisation de la production ou du profit, soit un cas de minimisation ديال les coûts. هنا pour l'instant مازال خدامين على الكا ديال maximisation ديال la production. من بعد غندرسوا الحالات الاخرى. دونك هنايا لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي هي هادي 50 L 06 K 04 واخا بلس لوندا فاكتوري كونترانت ديال ليكو هي هادي. دونك كتكتب على هاد الشكل هذا 600 موان 2L موان 2K صافي. غنجي عاوتاني غنحط لي كونديسيون du premier ordre اولا كيتسماو CPO. À quoi consistent les conditions du premier ordre dans la méthodologie de Lagrange? Elles consistent
à calculer les dérivées premières par rapport à L. On la notation de L là, fonction de Lagrange. Dérivée, la fonction de Lagrange par rapport à K. Dérivée de la fonction de Lagrange par rapport à lambda. شنو خصهم يكونوا nul. Calculer هادشي هذا. Donc شنو هي signification ديال هادي؟ هي la dérivée première de la fonction de Lagrange هادي par rapport à L. يعني نمشي هنا غنقلب فين ما لقيت L نديريفي. هنا عندي L في première partie كاينه ها هي. شنو هي الديريفي ديالها؟ راه فايت ديجا حسبناها إلا عقلتو. هاي دونك شنو غتجيني 30 L moins 0,4 K 0,4. داكور عندي L هنايا كاينه ها هي. شنو لو دخلت لوندا على هنا شنو غتجيني بلس 600 لوندا موان دو لوندا L موان دو لوندا K. هادي ما فيهاش L0 هادي ما فيهاش L0 بقات لي L هنايا. الديريفي ديال L هي موان دو لوندا انكال 0. واخا الديريفي الثانيه بارابور هكا ميم شوز راه ديجا حسبناها هي. غتجيني 20 L06 K موان 06. صافي هنا عندي بلاتي راه درت شي فوت هنا بري ديال L 6 على 6 L. دونك هنا موان 6 لوندا. دونك هنا موان 2 لوندا ايكال 0. وهنا ديريكتومون كنحطو لا كونترينت ديكو بغينا نجيو نابليكيوها هنا ساهله. هنا ما عنديش لوندا ايكال 0 هنا عندي لوندا ديريفي د لوندا واحد بقى لي هادشي 600 موان 6 L موان 2 K ايكال 0. نمسحو هنايا. On continue. دونك كنجي هنايا باش نسامبليفي على راسي الخدمه وباش نسامبليفي على الكوريكتور لا ليكتور ديال لي ريزولطا. كنسمي هنا واحد هنا جوج وثلاثه. شنو كندير؟ كنحاول نشوف شي طريقه ما بين لا بروميير و دوزيام ايكواسيون اللي نخرج فيها لا كونديسيون ديكيليبر سيتادير ك اون فونكسيون دو ال. نمشي مثلا نقلب على ك دلاله ال ما بين هاد الجوج سواء نقسم سواء نجمع سواء كاين واحد الطريقه اخرى. نخرج من هنايا هادي نخرج منها لوندا هادي نخرج منها لوندا ونيغاليزي هاد الجوج. عندي لوندا ايكال هادشي لوندا ايكال هادشي دونك اوتوماتيكمون لا بروميير ايكواسيون ايكال لا دوزيام ايكواسيون. خدموا بالطريقه اللي كتجيكم ساهله ما كاينش هنايا شي شرط اللي كيقول لك ضروري دوز من الطريق. دونك هنا نخدم بواحد الطريقه ساهله في هذا التمرين هذا اللي هو واحد على جوج. شنو غتجيني 30 L moins 0,4 moins K بعدا 0,4 داكشي الاخر دير الجهه الاخرى sur 20 L 0,6 K moins 0,6 égal شنو 6 لوندا sur 2 لوندا. لوندا مشات مع لوندا. هنا فين قلت لكم ديروا ديك القضيه سواء تخرجوا لوندا من هنا ولوندا من هنا وتيغاليزيو الجوج وتلقاو ك بدلاله ال وترجعوا ترومبلاسيو في لا كونترانت سواء خدموا بالطريقه اللي درت انا. دونك هنا غتبقى ليا ايكال 3 نسامبليفي هنايا غتبقى ليا 3 على جوج هنا ايكال 3 عاوتاني كطلع الفوق وتهبط لتحت تجيني صافي بلا نسامبليفيو ديجا شفنا هادشي راكم عارفينو.
تجيني 3 K على جوج L est égal à 3. Donc K sur L est égal. هادي غنجيبها للجهة الأخرى، غتضرب في المقلوب ديالها، هي 3 في جوج على 3، 6 على 3 هي جوج. Donc automatiquement K est égal 2L. هادي هي ce qu'on appelle la condition d'équilibre، وهي اللي غنسميو من بعد l'équation du sentier d'expansion. D'accord. Donc هادي غنخدم بها، غنرومبلاسيها فين؟ في لا فونكسيون ديال لا كونترانت. شنو غتجيني؟ عندي تما ديجا 600 moins 6L moins 2 facteur de L égale à 0. 2 fois 2 il y a 4L, il y a 600. 6 plus 4L il y a 10L. Donc L étoile égale 600 sur 10 il y a 60. الأولى automatiquement نمشي نحسب الثانية. خصني كنمشي نرومبلاسي هاد L هنايا، غتجينا K est égal 2 fois 60. Donc K étoile égale 120. D'accord. Commentaire, c'est la même chose que tout à l'heure. Le producteur doit utiliser 60 unités du facteur travail, 120 unités de facteur capital pour maximiser sa production. Une méthode vérificatrice باش نعرفوا راسنا واش هادشي اللي خدمنا على صحيح. غنرجع على كونترانت ونشوف واش احترم البرودكتور لا كونترانت تكنولوجيك ديالو. اون سي كو حنا في لا كونترانت تكنولوجيك شنو عندي البري ديال ال شحال؟ عطيني في التمرين 6L بلس 2K ياك. كو توتال اللي عاطيني شحال هو؟ 600 ياك. 600 est égal شحال لقينا في ال ايطوال؟ لقينا فيها 6 فوا 60 بلس 2 فوا 120. عندي 600 هنا est égal 6 فوا 60 360 بلس 2 فوا هادي هي 240. المجموع ديال هادشي بجوج هو 600. Donc 600 est égal à 600. Donc effectivement, le producteur a respecté sa fonction de coût. Parfois كيطلبوها منك، le producteur a-t-il respecté sa fonction de coût, sa contrainte technologique؟ ما طلبهاش منك ملي تحسب les facteurs، يعني les quantités optimales ديال les facteurs de production. C'est le bruit, on vérifie راسك واش حسبتي بصح l'optimum ولا لا. Troisième question, combien d'unités seront produites؟ سهله بحال اللي درنا قبيله. ملي كيهضروا لك على شي حاجه برودويت برودكسيون شحال دار الانتاج، هذه ديما رجع لا فونكسيون كو باش نحسب هذه. سي سامبل، عندي كو ماكس اش كتساوي؟ منين انطلقنا من 50. ال شحال لقينا؟ ال هو 60 فيها واحد الاس 0.6 وكا هو 120 0.4. هنايا نتحسبوا هادي calculatrice تعطيكم le nombre d'unités produites en utilisant ces facteurs de production. Commentaire global au final, pour que le producteur atteigne un niveau de production maximal qui est égal à la valeur اللي غتلقاو هنا، il doit utiliser 60 unités du facteur travail, 120 unités du facteur capital, tout en respectant sa contrainte de coût. Un autre exercice, cette fois-ci c'est sur la fonction des coûts. On a une fonction de coût total est égale Q أس 3 moins 12Q au carré plus 50Q plus 88. Question, le سؤال مطلوب مني c'est le calcul ديال le coût fixe, le coût variable, le coût fixe moyen, le coût variable moyen et le coût marginal. D'accord. Donc, شفنا في le cours كيفاش نقدروا نحسبوا les différents coûts. Donc نجيو هنا نابليكيو le coût fixe.
شنو قلنا بعدا لو كو توتال شنو كيساوي كو فيكس بلس كو فاريابل qui est lié à la production. D'accord? Je fais le cours de la distinction entre les coûts كاملين. Maintenant, on va essayer de faire le calcul. طالب مني كو فيكس. كو فيكس قلنا هو اللي ما مرتبطش بلا برودكسيون. عندي هنا الكو توتال، هنا عندي برودكسيون، هنا عندي لا برودكسيون، هنا عندي البرودكسيون، هنا ما عنديش لا برودكسيون. Donc le coût fixe est égal 88. باينة. Le coût variable. Le coût variable هو أي حاجة مرتبطة بلا برودكسيون. Q أس 3 moins 12Q carré plus 50Q. متفقين؟ شنو طالبين مني آخر؟ Le coût fixe moyen. Coût fixe moyen, on sait que في العلاقة ديالو هو le coût fixe sur Q. C'est-à-dire 88 sur Q. باينة. Le coût variable moyen égal شنو عندي هنا لا فونكسيون هي وعندي هنا لو كو فاريابل. كو فاريابل موين ما هو الا الكو فاريابل سور كو est égal كو فاريابل هو هذا كو أس 3 موان 12 كاري بلوس 50 كو هادشي كامل سور كو. اختزلو كو فيكس موين est égal شنو est égal كو مشات مع كو أس 3 بقات لنا كو كاري، كو مشات مع كو كاري بقات لينا كو مشات مع كو بقات لينا 50. هذا هو الكو فاريابل موين. لو كو مارجينال هاد لو باغامتر ردو معايا البال بزاف حيت غيلعب دور كبير في لي شابيتر افونيغ كو سا سوا في لا كونكورونس بيغ اي بارفيت c'est-à-dire في لي مارشي في كونكورونس بيغ اي بارفيت وفي المونوبول. دونك il faut très bien maîtriser le coût marginal. شنو قلنا الكو مارجينال هو التكلفة اولا لو كو اللي كيتقام علينا في لا ديرنيير يونيتي برودويت. الكالكول ديالو هو لا ديريفي ديال الكو توتال بارابور ا كو. داكور ابليكيو هادشي هذا غنمشيو نديريفيو لا فونكسيون دو كو توتال بارابور ا كو. هنا ما عنديش كو زيرو. هنا الديريفي ديال هذا شحال 3 كو او كاري. الديريفي ديال هذا شحال موان 24 كو. متفقين؟ الديريفي ديال هذا شحال بقات 50. سي كلير.